Nestufa-d. Ad tmuqleḍ akka tura, aṭas i yettiɣilen iɣimi-agi mebla lmeɛna d ayen isehlen. Netta yewɛer, ilaq ad tesɛeddiḍ lṭa, neɣ d lxedma tinna, asɛeddi-agi lṭa d axeṣṣar acḥal yewɛer. Ah, si tṣebḥit alamma d tameddit, ur nxeddem ur nreddem. Ulac. Ah, a timucuha, si tṣebḥit alamma d tameddit, si tmeddit alamma d taṣebḥit nekkni kifkif. Ulac. Ur nxeddem ur nreddem. Idrimen llan. Ah, atta tmacahut. Ayen i yehwan ad t-id-awiɣ. Ih, ayen i yehwan, lukan i yehwa ad t-id-awiɣ. Ulac acu i yehwan. Ulac. Yiwwas xuḍi ufiɣ aqjun. Iɛǧeb-iyi, wwiɣ-t-id. Aqjun d ameqqran, baba d imeksawen. Meskin ittxiqi, icedha bab-is, ibɣa ad t-iẓer. Bab-is d ameksa, uɣeɣ-d ameksa. Idrimen llan. Ah, a timucuha, uh, akka d ameksa, akka d ameksa, wuɣer yella uqjun-iw. Ass kamel ad yettru, iḍ kamel ad yeskinfiḥ. Ah, muqel tura, imi akkagi i s-yehwa, yuɣal amzun d amesmar. Susem-aneɣ a sidi, susem! Yugi, yenna-k, ad ɛelqeɣ iman-iw, ul-nni-inu, yečča-tent wuccen, ul-nni-inu, ul-nni-inu. Aqjun yesseglaf mi s-yesla yettru. Idrimen llan. Ruḥeɣ ad d-aɣeɣ ulli. Skecmeɣ-tent-id s axxam, rrant-tt d lkuri. Aseggas 3 ayyam, mmutent irkelli. Ameksa ur iɛeṭṭel ara irna ɣer-sent. Ah! Aqjun inna-k ur ttɣimiɣ ara weḥd-i. Dɣa ula d netta yerna. Irwin-iyi. Deg wass-nni zegreɣ-d ɣer Fransa, tura aql-i kan dagi, ur ttuɣaleɣ ara.